warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'da. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Maulid Al-Barzanji halaman 3. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahi ngawiti ingsun ing kitab Maulid Al-Barzanji kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welas ase ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang welas ase ing dalem akhirat bloko. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun al-imla'a ing nibaaken kalam bismidzati kelawan nyebut asmani dzat al-aliyati kang maha luhur. Mustadirron hale wong kang ngakeh-ngakehaken faidul barokati ing pira-pira lobere kebagusan, alama ing atasi perkara anala kang wis paring sapa Allahu ing ma wa aula lan paring kenikmatan sapa Allahu ing ma. Daune Kiai Musannaf, aku mulai membacakan kitab ini dengan nama Zat yang Maha Tinggi, dengan memohon luapan keberkahan atas apa yang Allah berikan dan karuniakan kepada beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid niki maceme kata. Nggih wonten maulid niku yakni maulid Ad-Dibai. Niku pengarange Syekh Abdurrahman Ad-Dibai. Wonten maulid Sintud Duror. Nggih sakniki sing kita kaji niki yakni maulid Al-Barzanji. Niki karangane Syekh Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Sayyid Ja'far Al-Barzanji niki seorang ulama besar
keturunan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asale saking Barzan. Jadi Barzan ini nama suatu daerah yang ada di Irak. Beliau lahir di Madinah Al-Munawwarah pada tahun 1126 Hijriah atau 1714 Masehi. Beliau juga seorang mufti Syafi'iyah, juga di Madinah Al-Munawwarah. Terus tentang tahun wafat beliau ini terdapat perselisihan. Sebagian ulama ada yang menyebutkan beliau meninggal pada tahun 1177 Hijriah atau 1763 Masehi. Imam Az-Zubaid dalam kitab Al-Mu'jam Al-Mukhtas beliau menulis bahwasannya Sayyid Ja'far Al-Barzanji ini wafat pada tahun 1184 Hijriah atau 1770 Masehi. Tadi kitab Maulid Al-Barzanji ini termasuk salah setunggali kitab Maulid yang terkenal. Sebagian ulama wonten sing mastani Maulid Al-Barzanji niki namine Iqdun Al-Jauhar fi Maulid An-Nabiyil Azzar niki jenenge. Nek umume niki wau Maulid Al-Barzanji. Sebagian ulama ada yang memberi nama Iqdun Al-Jauhar fi Maulid An-Nabiyil Azzar. Terus malih Sayyid Ja'far Al-Barzanji selain dipandang sebagai mufti, beliau juga menjadi khatib di Masjid Nabawi dan juga mengajar di dalam masjid tersebut. Jadi juga seorang mufti, juga seorang khatib, khatib Jumat, khatib Idul Fitri maupun Idul Adha yang berada di Masjid Nabawi. Beliau terkenal bukan saja karena ilmunya, akhlak dan ketakwaannya, tetapi juga karena karomah dan kemakbulan doanya. Tadi karomahnya juga luar biasa. Terus kemakbulan dungane nggih ngoten. Pernah satu ketika penduduk Madinah niki sering meminta beliau itu untuk berdoa mendatangkan hujan pada musim kemarau panjang. Jadi pernah Madinah niku mengalami musim kemarau panjang. Nah, penduduk Madinah ini meminta Sayyid Ja'far Al-Barzanji ketika beliau berkhutbah, khutbah Jumat, penduduk Madinah ini meminta agar beliau ini memohon hujan ke Allah. Tadi nyuwun udan. Jadi ketika berdoa di khutbah Jumat beliau, seketika itu doanya terkabul, langsung udan. Sampai 7 hari berturut-turut ini udan terus. Niki saking mandine napa dungane Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Nah, beliau wafat di Madinah sampai saat ini makamnya adalah di Jannatul Baqi. Di Madinah makame Sayyid Ja'far Al-Barzanji niki. Wa utsanni lan ngaping pindhoni sapa ingsun bihamdin kelawan muji. Mawariduhu utawi nggon metune hamdun iku saighatun gumlender utawa kang gampang, haniyatun tur kang enak.
Aku memuji dengan pujian yang sumbernya selalu membuatku nyaman. Mumtatian tur hale wong kang dasari napa dasari nunggangi minas syukri saking syukur al jamili kang bagus matoyahu ing pira-pira tunggangane hamdi, dengan mengendarai rasa syukur yang indah. Wa usolli lan doa solawat sapa ingsun, wa usallimu lan uluk salam sapa ingsun alan nuri ing ngatasi Kanjeng Nabi kang kaya nur al mausufi kang den sifati bitaqaddumi kelawan sifat dingin wal awwaliyati lan sifat bangsa kawitan. Aku memohonkan rahmat dan kesejahteraan atas cahaya yang disifati dengan dahulu dan awal. Kanjeng Nabi niki disifati dengan sifat at-taqaddum wal awwaliyah. Taqaddum itu artinya dahulu atas makhluk lain. Jadi sebelum Allah menciptakan apapun, Rasulullah itu sudah diciptakan oleh Allah terlebih dahulu. Kanjeng Nabi juga disifati dengan awaliyah, yang artinya awal. Ya, awal atas seluruh makhluk. Ya, apapun belum ada, apapun belum diciptakan oleh Allah. Kanjeng Nabi Muhammad ini termasuk makhluk yang pertama kali yang diciptakan oleh Allah. Al-butanakili kang ngalih apa sinur fil ghurari ing dalem pira-pira wajah kang mencorong, al karimati kang mulya wal jibahi lan pira-pira bathuk utawa kening yang berpindah-pindah di wajah cerah dan dahi yang mulia. Jadi ketika Kanjeng Nabi Muhammad sudah tercipta menjadi nur, ya, nur Muhammad, ya, sesuai keterangan niko sing wonten kitab Daqaiqul Akhbar. Nur niki ketika turun di bumi niki dilewatkan oleh Allah di wajah-wajah orang-orang yang mulia, di dahi orang-orang yang mulia. Ya, Nabi Adam nalika mandhap, Nur Muhammad niki pun mlebet wonten mriku. Terus teng Nabi Nuh, terus teng Nabi Musa. Oh, mboten ngantos Nabi Musa. Ngantos Nabi Ibrahim. Nggih mandhap malih dhateng Nabi Ismail, mandhap ngantos tumekaning Kanjeng Nabi Muhammad. Itu artinya nur yang berpindah-pindah. Jadi Kanjeng Nabi belum terlahir di dunia, tapi nurnya sudah ada, nur Muhammadnya. Wa astamnihu lan nyuwun sapa ingsun Allah taala ing Gusti Allah taala ridwanan ing karidanan yahussu kang tertentu apa si ridwan al isrota ing ahli bete Kanjeng Nabi atau hirota kang suci-suci an-nabawiyata kang bangsa keturunane Kanjeng Nabi. Aku memohon kepada Allah karunia keridanan yang khusus bagi keluarga beliau yang suci-suci. Ini ku sing ngandhape garis niku mboten sadiwaos. Niku nerangaken sejarahe terciptanya Nur Muhammad. Nggih pun nate dipun jelasaken teng kitab Daqaiqul Akhbar niku, langsung halaman 6 niku. Wa ya umulan nyumrambahi apa ridwan as-sahabata ing pira-pira sahabat. Wal asba'alan pira-pira kang anut sahabat. Wa man ulan wong wala kang mulyakaken sapa manhu ing Kanjeng Nabi.
dan merata pada para sahabat, para pengikut-pengikutnya, dan orang yang memuliakannya. Artinya karunia keridhaan Allah yang khusus ini dihaturkan kepada keluarga Rasulullah yang suci-suci, dan juga dihaturkan kepada para sahabat-sahabat beliau, para pengikut-pengikut beliau, dan orang-orang yang memuliakannya. Wa mawalah itu orang-orang yang memuliakannya. Ini juga mendapatkan doa karunia keridhaan Allah. Nah, yang dinamakan sahabat itu orang-orang yang hidup pada zaman Nabi, cik menangi Kanjeng Nabi gesang. Terus nomor 2, beriman. Nomor 3, pernah berjumpa dengan Nabi atau melihat Nabi langsung, itu sahabat. Kalau hidup sezaman dengan Nabi tapi tidak pernah berjumpa dengan Nabi walaupun toh iman, ini tidak bisa dinamakan dengan sahabat karena tidak pernah bertemu. Tidak pernah bertemu. Terus lagi, orang yang hidup pada zamannya Nabi, sezaman dengan Nabi, pernah berjumpa dengan Nabi tapi tidak beriman, juga tidak bisa dinamakan sahabat. Seperti Abu Jahal, Abu Lahab, itu tidak bisa disebut sahabat. Karena apa? Karena tidak beriman walaupun hidup sezaman dengan Nabi, pernah bertemu dengan Nabi tapi tidak beriman, tidak bisa dikatakan sahabat. Terus wal atsba atau dengan sebutan tabi'in, itu orang yang hidup setelah periodenya sahabat. Sak sampune Kanjeng Nabi sedo, pun boten wonten Kanjeng Nabi, baru terlahir generasi berikutnya yang tahunya mereka itu hanya sahabat, niku jenenge tabi'in. Dan bergurunya hanya kepada sahabat, niku tabi'in. Setelah sahabat tidak ada sama sekali, yang ada itu hanya pengikut atau santri dari sahabat, ini namanya tabi'in, dan seterusnya. Wa astajdi lan amri sapa ingsun hi ing peparingi Allah hidayatan ing petunjuk li suluki subuli marang ngambah pira-pira dalan, pira-pira hukum syariat, al-wadihati kang pertelo, al-jaliyati kang kabuka. Dan aku memohon kepadanya agar mendapat petunjuk untuk menempuh jalan yang jelas dan terang. Mergo sing saged maringi hidayah, petunjuk kepada jalan yang lurus, jalan yang terang, itu hanya Allah. Lintune Gusti Allah mboten saged maringi petunjuk, maringi hidayah niku mboten saged. Walaupun toh itu Rasul. Setingkat Rasul juga tidak bisa memberikan hidayah. Rasul niku mung sak derma tugase nyampe notok. Sebagai mubaligh, menyampaikan wahyu Allah, menyampaikan perintah Allah. Nanti urusan umat atau kaum itu iman ataupun tidak iman, itu urusannya Allah, bukan urusan nabi atau rasul. Makanya nek nyuwun petunjuk hidayah ya nang Gusti Allah. Makanya kalau jenengan ben maos Al-Quran, maos Fatihah mesti ihdinas siratal mustaqim. Wa hifdzan lan ing kareksa minal ghawayati saking kesasar. Fi khitatil khata'i ing dalem pira-pira panggonan luput. Wa khutahu lan pira-pira dalane khata'.
dan terjaga dari kesesatan di tempat-tempat dan jalan-jalan kesalahan, dan juga meminta kepada Allah, meminta perlindungan jangan sampai tersesat di tempat-tempat ataupun di jalan-jalan yang salah. Mergo aliran-aliran jalur kiri niki yo akeh. Aliran jalur kanan niki nggih wonten, aliran jalur kiri niki nggih kathah. Nah, ini kita memohon ke Allah jangan sampai kita itu tersesat sehingga akhirnya masuk ke tempat-tempat ataupun di jalan-jalan yang sesat atau yang salah. Wa ansuru lan gelar sapa ingsun mingkis sotil maulidi saking kisahe kelahiran An-Nabawi kang bangsa kenabian burudan ing kaya pira-pira kemul hisanan kang bagus-bagus abqariyatan pira-pira kang edi utawa kang lembut dalane. Aku sebar luaskan kain yang bagus lagi indah tentang kisah kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid niki kitab yang menerangkan tentang apa? Sejarah kelahiran Rasulullah. Dan tidak hanya menjelaskan tentang sejarah kelahiran. Tadi di dalam kitab Maulid Al-Barzanji ini juga menerangkan doa-doa, pujian-pujian, kisah tentang riwayat-riwayat kehidupan Nabi, yang diantaranya menjelaskan tentang silsilah keturunannya, masa kanak-kanak, masa remaja, dewasa, sampai beliau diangkat sebagai Rasul. Dan juga di dalamnya mengisahkan sifat-sifat mulia beliau, dengan maksud dan tujuan untuk dijadikan teladan atau contoh yang baik bagi seluruh umat manusia. Jadi kersane kula jenengan iki faham kali sejarahe Kanjeng Nabi Muhammad. Memang puji-pujian yang ada di dalam kitab Maulid Al-Barzanji niki memang kata-katanya puitis, bersifat puisi, karena memang menerangkan sanjungan-sanjungan, menyanjung-nyanjung kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Apa boleh menyanjung-nyanjung Kanjeng Nabi Muhammad? Boleh. Kanjeng Nabi Muhammad itu kekasih Allah. Kalau kekasih itu mempunyai seorang kekasih dan kekasihnya disanjung, secara otomatis kekasihnya ikut senang. Ono arek enom, ono arek lanang dan duwe pacar. Pacare disanjung-sanjung, pacare seneng mboten? Seneng. Terus nang pacare dielek-elekno, mangkel ta mboten sing duwe pacar? Ya mangkel. Kanjeng Nabi Muhammad nggih ngoten. Jadi kitab-kitab Maulid, baik Maulid At-Tibai, Maulid Al-Barzanji, niki di dalamnya banyak pujian-pujian, menyanjung-nyanjung, memuji-muji Kanjeng Nabi Muhammad. Nadhiman hale wong kang ngumpulaken minan nasabi bayani saking nasab asyarifi kang mulya. Iqdan ing nasab kang kaya kalung tuhalla kang den paes-paesi apa almasami'u pira-pira pangrungu bihulahu kelawan pepaese iqdan dengan merangkai puisi mengenai keturunan yang mulia sebagai kalung yang membuat telinga terhias dengannya. Loh, kata-kata ngenten iki puitis. Bersifat puisi. Wa asta'inu lan nyuwun pitulung sapa ingsun bihaulillahi ta'ala kelawan dayane Allah ta'ala wa quwwatihi lan kekuatane Allah al-qawiyati kang kuat
Fa innahu krana setune kelakuan iku la haula ora ana daya iku maujud. Ora ana daya sumingkir ando saking duraka iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ing dalem nglakoni ibadah iku maujud illa billahi kejaba kelawan pitulungane Gusti Allah. Dan aku meminta tolong dengan daya dan kekuatan Allah yang kuat. Karena sesungguhnya tiada daya dan kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah. Manusia niki, menungso niki tanpa oleh pitulungane Allah, kita nggak bisa apa-apa. Kita tidak punya daya dan kekuatan apapun untuk menghindar dari perbuatan maksiat ataupun mempunyai kekuatan untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Menungso niku saged menghindar sangka perbuatan maksiat niku ya sebab oleh pitulungane Allah. Menungso niku saged kuat nggadahi kekuatan nglakoni ketaatan nang Allah, dadi wong ahli ibadah niku ya sak derma ila billah sebab oleh pitulungane Gusti Allah. Tanpa pertolongan Allah kita tidak punya daya dan kekuatan apapun. Pun attirillahumma qabrahul karim bi arfi sadim min salati wa taslim. Niki pembuka kangge Maulid Al-Barzanji. Nek teng Maulid Ad-Dibai Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi lak ngoten nah. Lah nek Maulid Al-Barzanji niki selalu attirillahumma qabrahul karim bi arfi sadiyyin min salati wa taslim. Nek teng manaqib Allahumma ansurna fahadir ridwani alaihi wa amiddana bil asraril lati auda'taha ladai. Attir mugi mangeaken tuan Allahumma do Gusti Allah qabrahu ing kuburane Kanjeng Nabi al-Karim kang mulya bi arfin kelawan gondo syadiyin kang anduk kang wangi min salatin saking rahmat wa taslimin lan raruba. Nggih terjemane attirillahumma qabrahul karim bi arfi sadiyyin min salati wa taslim. Semoga Allah mengharumkan dan mewangikan kuburnya. Kuburnya niki kuburane Kanjeng Nabi Muhammad yang mulia dengan keharuman wangi-wangian sholawat dan salam sejahtera. Niku artine. Wa ba'du lan ing dalem sawise basmalah hamdalah lan sholawat salam ini kita sik mukadimah. Baru sakniki pun mulai bahas nasabe Kanjeng Nabi Muhammad, nasab dari ayah. Fakulu mongko nuli ngucap sapa ingsun, ngucap huwa ing ucapan huwa utawi kelakuan iku sayyiduna bendoro kita. Rupane Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad ibnu Abdillahi kang dadi putra jalere Sayyid Abdullah bin Abdul Muttalibi kang dadi putra jalere Sayyid Abdul Muthalib. Wasmuhu utawi asmane Abdul Muthalib. Jenengan cek semerap siapa nama asli dari Abdul Muthalib, kakeknya Rasulullah ini. Iku Syaibatul Hamdi. Jadi namine Sayyid Abdul Muthalib nggih kakeke Kanjeng Nabi niku namine Syaibatul Hamdi, nama aslinya. Humidat dan puji apa khisaluhu pira-pira pakertine Sayyid Abdul Muthalib as-saniyati kang luhur. Setelah itu aku berkata, beliau adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang putra Sayyid Abdullah. Nggih, romone Kanjeng Nabi niku namine Sayyid Abdullah. Nggih cek kenal. Dadi wong Islam ditakoni nabimu sapa? Kanjeng Nabi Muhammad.
Ramane Kanjeng Nabi sapa? Duka mboten semerap. Wah. Niki lak yo aneh. Dadi ramane Kanjeng Nabi Muhammad niku namine Sayyid Abdullah. Dadi ketika usia 4 bulan di kandungan ibunya, Kanjeng Nabi niki pun ditilar kali ramane. Dadi usia 4 bulan di kandungan, Kanjeng Nabi niku pun dalam keadaan yatim. Lah Sayyid Abdullah niki putrane Sayyid Abdul Muthalib. Wasmuhu Syaibatul Hamdi. Nggih, nama asli Sayyid Abdul Muthalib itu adalah Syaibatul Hamdi. Itu nama aslinya. Humidat khisaluhu saniyah. Yang terpuji perilaku luhurnya. Nah, ketika Kanjeng Nabi Muhammad ini enggak ada romo, enggak ada mbah. Niki akhlak-akhlaknya nggih sae-sae. Terjaga. Jadi mbah-mbahe Kanjeng Nabi pada zaman jahiliyah tidak ada satupun yang pernah melakukan perbuatan zina. Padahal perbuatan zina, mabuk-mabukan itu menjadi tradisi orang-orang jahiliyah. Tapi romone Kanjeng Nabi, mbah-mbahe, buyute munggah, tidak ada satupun orang-orang yang pernah melakukan perbuatan zina. Ya, memang dijaga oleh Allah. Mosok bae seorang rasul, ya, bahkan ratune para rasul, Sayyidul Basar, ya, junjungane kabeh para menungsa. Mosok mbah-mbahe nglakoni zina. Enggak mungkin, dijaga oleh Allah. Dadi akhlake nggih sae. Makanya nalika usia 7 hari Kanjeng Nabi Muhammad ini digendong kali mbahe namine Sayyid Abdul Muthalib, ya, dibawa di samping Ka'bah. Waktu niku Sayyid Abdul Muthalib mengundang orang-orang Quraisy dilompokno. Ya, diajak manganan temriku Sayyid Abdul Muthalib niku mbeleh mendo. Terus maring informasi tiang Quraisy niki disanjangi kali Sayyid Abdul Muthalib nek putune niki diparingi asma Muhammad. Lah wong Quraisy kaget, jeneng kok Muhammad. Aneh. Mergo napa? Jeneng Muhammad niku di kalangan orang Quraisy belum ada. Belum pernah ada nama Muhammad, itu belum pernah ada. Makanya akhirnya wong Quraisy niki tanglet teng Sayyid Abdul Muthalib. Lah napa jenengan maringi asma nang putune jenengan kanthi asma Muhammad? Kan selama ini belum pernah ada nama Muhammad di kalangan kita. Di suku kita Quraisy. Napa jawabe Sayyid Abdul Muthalib? Cucu saya beri nama Muhammad. Saya berharap agar cucu saya ini dipuji-puji, disanjung-sanjung oleh makhluk Allah di langit dan di bumi. Mergo artine Muhammad itu adalah terpuji. Iku alasane Sayyid Abdul Muthalib maringi nami asma Kanjeng Nabi Muhammad dengan nama Muhammad. Dadi sing maringi asma Muhammad dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku yakni sinten bae, mergo ramane pun seda. Lho niki lak ya kudu ngerti jenengan Islam nabimu sapa? Kanjeng Nabi Muhammad. Sapa sing menehi jeneng ben mbuh? Ibni Hashimin kang dadi putra jalere Sayyid Hasim. Terus Sayyid Abdul Muthalib niki enggak ada rama namine Hasim, Sayyid Hasim. Wasmuhu utawi asmane Sayyid Hasim iku Amr bin Abdi. Iku Amr. Nah, Sayyid Hasim ini juga bukan nama aslinya. Nama asli dari Sayyid Hasim itu adalah Sayyid Amr. Niku dudu Umar nggih. Arab niku bedakno antarane Amr karo Umar.
nek sakmarine ra niku ana wawune niku macane Amr. Nek boten wonten wawune sakmarine ra niku Umar macane. Niku jenenge wawu fariqah. Wawu untuk membedakan antara lafadz Amr dan Umar. Fariqatun baina lafzi Amr wa Umar. Ibnu Abdi Manafin kang dadi putra jalere Sayyid Abdi Manaf. Terus Sayyid Hasim niki nggak ada romo namine Abdi Manaf. Ini juga bukan nama asli. Wasmuhu tawi asmane Abdi Manaf ikal Mughiratu Sayyid Mughirah. Tadi Sayyid Hasim niki nggak ada romo namine Sayyid Abdi Manaf. Nama asli daripada Sayyid Abdi Manaf ini adalah Sayyid Mughirah, Sayyid Mughirah. Rupane Allah di wong yuntama kang den bangsaaken opal irtika umunggah li ulyahu marang keluhurane alladhi. Pun Ibnu Qusayyin kang dadi putra jalere Qusayyi. Sayyid Mughirah niki nggak ada romo namine Qusayyi. Ini juga bukan nama asli Qusayyi niki. Wasmuhu tawi asmane Qusayyi iku mujammi. Jadi nama asli dari Said Qusayyi itu adalah mujammi. Nah terus sejarahnya ya napa kok dijenenga Qusayyi niku. Sumya den arani sapa Qusayyi utawa mujammi bi Qusayyin kelan aran Qusayyi. Litakosihi krana adohe mujammi fi biladi Qudo'ata ing dalem negara aran Qudo'a al-Qosiyata kang ado. Dadi Sayyid Mujammi niki disebut dengan nama Qusayyi, diberi julukan Qusayyi karena jauhnya ia pergi ke negeri Qudo'a yang jauh. Dadi nate transmigrasi niku nang Qudo'a, termasuk tempat yang sangat jauh. Yang akhirnya ilaan aada tumeka marang yen to balekaken hu ing Mujammi utawa Qusayyi sapa Allah taala Gusti Allah taala ilal harami marang tanah haram al muhtarami kang den agungaken. Fahama mongko ngreksa sapa se Mujammi himahu ing bumi larangane haram. Akhirnya sampai dikembalikan oleh Allah ke tanah haram yang terhormat. Sing mauni transmigrasi teng negara Qudo'ah pun cara bingen wis minggat nang Jabal Kat nek wong sakniki ngarani. Minggat nang Jabal Kat. Minggate mlaku nek numpak ya idak Jabal Kat niku. Ya akhirnya balik mantuk. Dan ketika sudah pulang, ya akhirnya Sayyid Mujammi niki menjaga bumi haram, bumi haram. Akhirnya berdomisili di tanah haram Mekah niku. Bingen sebutane sanes Mekah ngonten. Mergo jeneng asline Mekah niku yakni Bakkah. Awala baiti wudi alinasi bibakkan niku. Jadi nami asli dari kota Mekah itu adalah Bakkah. Ibni Kilabin kang dadi putra jalere Sayyid Kilab. Nah, Sayyid Qusayyi niki nggak ada romo namine Sayyid Kilab. Ini juga bukan nama asli. Wasmuhu tawi asmane Kilab iku Hakimun Hakim. Jadi nama sebenarnya Sayyid Kilab itu adalah Sayyid Hakim. Ibni Murrah kang dadi putra jalere Murrah. Sayyid Hakim niki nggak ada romo namine Sayyid Murrah. Bin Ka'bin kang dadi putra jalere Sayyid Ka'ab. Sayyid Murrah niki nggak ada romo namine Sayyid Ka'ab. Bin Lu'ayyi kang dadi putra jalere Lu'ayyi. Sayyid Ka'ab niki nggak ada romo namine Sayyid Lu'ayyi. Ibni Ghalibin
kang dadi putrane Sayyid Ghalib. Sayyid Lu'ayy niki enggak ada rama namine Sayyid Ghalib. Ibni Fihrin kang dadi putra jalare Fihr. Nah, Sayyid Ghalib niki enggak ada rama namine Sayyid Fihr. Ini juga bukan nama asli. Wasmuhu tawi asmane Fihr iku Quraisyun, Quraisy. Nah, ini sejarah suku Quraisy ini diambil dari napa mbambahe Kanjeng Nabi sing namine Fihr. Sayyid Fihr niki nama aslinya adalah Quraisy. Nggih sami kali Bani Israil. Nggih Yahudi. Dadi sebutan suku Yahudi itu juga diambil dari nama putra daripada Nabi Yakub. Nabi Yakub niku enggak ada putra wonten sing namine Yahuda. Nggih, tadi sebutan Yahudi itu juga diambil dari nama seorang putra Nabi Yakub yang namanya Yahuda, sampai sekarang menjadi sebutan Yahudi. Nah, Quraisy niki nggih ngoten. Nggih, sebutan Quraisy niki diambil dari mbah-mbahe Kanjeng Nabi sing namine Sayyid Fihr, yang nama aslinya adalah Sayyid Quraisy. Wa ilaihi lan marang Fihr tun sabu den bangsa akan opal butunu pira-pira pantan al-Qurasiyatu kang bangsa Quraisy bae, dan kepadanya dinasabkan semua suku Quraisy. Jadi semua orang-orang Quraisy itu nasabnya pasti sampai kepada Sayyid Fihr. Jadi sejarah istilah suku Quraisy itu juga diambil dari yaitu Sayyid Fihr. Kantun kedik wama utawi mbah fauqahu kang tetep ing dalem sak dhuwure Fihr iku Kinaniyun Sayyid Kinanah. Kama kaya pendapat Janaha kang condong ilahi marang ma sopal kafir wong akeh wartadho lan milih sapa kafir hu ing ma. Terus orang yang berada di atasnya adalah dari kabilah Kinanah. Dadi dhuwure Sayyid Fihr yang nama aslinya Quraisy itu adalah Sayyid Kinanah, Kinani. Sebagaimana pendapat banyak orang bahwasanya Sayyid Fihr ini adalah Ibni Malikin, putra daripada Sayyid Malik. Tadi Sayyid Fihr niki enggak ada romo namine Sayyid Malik. Ibni Nadri kang dadi putra jalare Nadhr. Tadi Sayyid Malik enggak ada romo namine Sayyid Nadhr. Ibni Kinanata kang dadi putra jalare Kinanah. Terus enggak ada romo namine Sayyid Kinanah. Ibni Khuzaimah kang dadi putra jalare Sayyid Khuzaimah. Enggak ada romo namine Khuzaimah. Ibni Mudrikata kang dadi putra jalare Mudrika. Nggih, terus enggak ada romo namine Sayyid Mudrika. Ibni Ilyasa kang dadi putra jalare Sayyid Ilyas. Ini kengken munggah-munggah ngantek tumekaning Nabi Ismail. Niki munggah-munggah ngantek tumekaning Nabi Ismail. Wa huwa utawi Sayyid Ilyas iku awaluman kawitane wong ahda kang kurban sapa man albudna ing unta ila rohabi marang panggonan al-haramiyati kang bangsa bumi haram. Sayyid Ilyas ini adalah orang pertama yang mengorbankan unta ke tanah haram atau Baitul Haram. Orang yang pertama kali berkorban di tanah haram. Wasumi alan dirungu fisul bihi ing dalem balung iga wekase Sayyid Ilyas sopan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dzakara hale zikir sapa Sayyid Ilyas Allah taala ing Gusti Allah taala walab balan maca talbiyah sapa Sayyid Ilyas hu ing Gusti Allah. Dan di tulang punggungnya terdengar Nabi Muhammad menyebut dan memenuhi panggilan Allah
Ta'ala. Tadi Said Ilyas ini adalah orang yang pertama kali yang berkorban di tanah haram, yang pertama kali berzikir di tanah haram, ini di kalangan orang Quraisy loh ya. Terus dan orang yang pertama kali membaca talbiyah labbaik Allahumma labbaik itu walabbahu niku maca talbiyah. Ibni Mudhar kang dadi putra jalere Sayyid Mudhar. Ibni Nizarin kang dadi putra jalere Said Nizar. Ibni Ma'adi kang dadi putra jalere Said Ma'ad bin Adnan kang dadi putra jalere Sayyid Adnan. Wahada utawi iki nasab iku silkun nasab kang kaya kalung nadzamat kang ngeronce faraidahu ing pira-pira intene silkun apa bananus sunnuti hadis kang den serupaaken driji asaniyati kang luhur. Ini semua adalah nasab yang bagaikan kalung yang butiran mutiaranya terangkai oleh sunnah yang luhur. Nah niku nerangaken nasab-nasabe Kanjeng Nabi Muhammad. Warafuhu utawi ngluhuraken nasabe Kanjeng Nabi ilal khalili marang kekasih Allah. Rupane Ibrahim Nabi Ibrahim iku amsaka ngeker anhu saking ngaturaken nasabe Kanjeng Nabi sapa asyari'u Kanjeng Nabi kang gawa syariat wa aba lan sengit sapa Kanjeng Nabi hu ing raf'u. Terus malih untuk menyebutkan orang-orang di atasnya, maksudnya di atas Sayyid Adnan sampai kepada Al-Khalil Nabi Ibrahim. Sakjane munggah-munggah niku nasabe Kanjeng Nabi niku ngantos Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Cuman Kanjeng Nabi ini menahan dan enggan untuk menyebutnya. Jadi niki sing napa ngertos nasabe Kanjeng Nabi, sing nyebutno nasabe niki Kanjeng Nabi. Dan niku dipunggel Kanjeng Nabi tutuk Sayyid Adnan. Dan Kanjeng Nabi itu tidak mau mengangkat terus nasabnya sampai kepada Nabi Ibrahim. Ini Kanjeng Nabi istilahnya apa? Orang yang tidak gila dengan nasab. Mergo akeh wong sombong niku mergo nasab. Nggih. Nasab itu ndak pengaruh apapun. Lan duwe nasab apik nek awake gak apik ya gak ono gawene nggih. Ya alung nasabe gak apik tapi wonge apik. Enggak ngaruh apapun nasab niku. Wa adnanu lan Said Adnan bila roy bin kelantan pemamang inda zawil ulumi ing dalem mungguwe pira-pira kang andeni pira-pira ilmu asaniyati kang bangsa nasab. Ya, dan tidak diragukan lagi menurut orang-orang yang memiliki ilmu nasab. Ya, bahwa nasabe Said Adnan ilad dabihi tumeka marang nabi kang den sembelih rupane Ismailah Nabiullah Ismail alaihi salam. Tadi menurut orang-orang yang ahli ilmu nasab ini tidak diragukan bahwasannya nasabnya Said Adnan itu naik sampai orang yang mendapat julukan ad-dabih. Nabi Ismail itu mendapat julukan ad-dabih. Ad-dabih itu orang yang pernah akan disembelih. Siapa ad-dabih itu? Ismail. Iku nisbatu dadi nasabe Said Adnan. Wa muntama hulan dadi luhure Said Adnan. Nah niku munggah-munggah Said Adnan niku ngantos Nabiullah Ismail. Nabi Ismail niki putrane sinten? Nabiullah Ibrahim. Fa'adzim mongko gawa agunge apa binasab apane min ikedin saking nasab kang den serupaaken kalung. Ta'allaqat kang dadi cumleret apa kawakibu nasabe Kanjeng Nabi kang diserupaaken pira-pira lentang adzurriyati kang mencorong. Alangkah agungnya nasab itu dari untayan permata yang bintangnya gemerlapan. Oh. Oke, tadi kata-kata ini selalu puitis. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarramin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kaddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa syurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil khair wa khtim lana bi husnil khatimah ala qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.